Ni'n gwahodd yr Ysbryd Glân i ddod ato ni nawr. Ni'n gofyn i ti fod yma gyda ni sydd yn arwain yn y capel, ond yn fwy o pwysig, i ni'n gofyn i dy bresenoldeb di gael ei adnabod a'i brofi yng nghartrefi pawb sydd yn ymuno gyda ni o adre bore yma. I ni'n gofyn i ti roi nerth, i ni'n gofyn i ti roi gobaith i ni ar ddechrau wythnos newydd. A i ni'n gofyn hyn yn enw arbennig Iesu Grist. Amen. Bore da pawb. Mae'n teimlo hyn y bryd, dwi'n meddwl, bod popeth yn newydd bob dydd. Da ni clywed rhywbeth newydd, neu mae'n coeddiad newydd. Da ni byw mewn cyfnod o ansicrwydd mewn lot o ffyrdd. Sefyllfa Covid, a'r pressure enfawr ar NHS, y rheola o beth da ni'n cael wneud, beth ni ddim yn gallu cael wneud, pethau ofnadwy o gwmpas y byd. Mae'n llawer o ansicrwydd. A mae hyn yn gallu bod yn anodd i ni gyd. Ond, dwi eisiau cofio heddiw, trwy popeth, mae yna un peth o leia sydd ddim yn newid, beth bynnag arall sy'n digwydd. Fel mae llythyr i'r Hebraid yn deud, mae Iesu yr Meseia yr un fath bob amser, ddoe, heddiw ac am byth. Mae Iesu yn y canol o popeth, a dydy o ddim yn newid. Mae o'n caru ni, yn cynnig gobaith i ni, a mae o gyda ni. Felly, y bore yma, da ni am canu glod iddo fo gyda'n gilydd. So, os da chi'n adre gallu sefyll i fyny, Deith oes y trwy dŵr yn wyn, peri hi dall weld yn blin, does deb sy'n neb fel ti. Ti sy'n goleu o'i nos, ti waith yn codi o'r bos, does neb sy'n debyg, neb fel ti. Ein Duw mwyaf, ein Duw i'w cryfaf, yr unig un ti, Duw goruchaf. Ein Duw iachar o'r bethol achub o'r ein Duw. Ein Duw.
Roedd y gael yn y dechrau. Un a Dyw yw'r sylwi. Dogoliant gydd mewn creadigaeth. Eglur nawr i ni yn Crist. Dom o hyfryd yw enw hwn. Dom o hyfryd yw enw hwn. Enw Iesu Crist fy Dom o hyfryd yw enw hwn. Does dim mwy debyg ein. Dom o hyfryd yw enw hwn. Enw Iesu. Ti ddim am nefoedd heb ein cwmni. Iesu daeth i lawr ar Mechod cryf dy cariad cryf. Styr ma lein gwahan i nawr. O mo hyfryd yw enw hwn. O mo hyfryd yw enw hwn. Enw Iesu Crist fy O mo hyfryd yw enw hwn. Does dim mwy debyg ein. O mo hyfryd yw'r enw hwn. Enw Iesu. Fe drechais dangau ei ffendag ei rwymo. Mae pechod ac amffros bydd yn y byd. Mae'r nefoedd yn rhymo, y clodydd ffogoniant. Codais di nôl o farw'n byw. Does neb sydd yn debyg, neb i'w cymharu. Naw ac am byth tenas i rwyd. Ti bu a deunas, ti'r mag o goniant. Ti bu ar enw uwch bob un. O mor ymys yw'r enw hwn. O mor ymys yw'r enw hwn. Enw Iesu Crist fy O mor ymys yw'r enw hwn. Does dim asaeth o'i flaen. O mor ymys yw'r enw hwn. Enw Iesu. Amen. Iawn, wel diolch fawr iawn i Martin a'r band am yn harwain ni yn y rhan cyntaf yna o'r gwasanaeth bore yma. Croeso i bawb sy'n gwylio o adre. Dwi'n sylwi ar y chat fod yna un person yn gwylio, dwi'n meddwl, yr holl ffordd o Canada bore yma. Sef, sef Carol T. Capel, oedd yn byw yn y T. Capel dros nesaf Llawerdydd, yn frawd yn chwaer, i Pansio. So croeso Carol am addoli gyda ni yn fyw bore yma o Canada. Dwi'n siŵr faint y glwch ydy yn Canada, ti fyny'n hwyr iawn. Ti fyny'n hwyrach na ni, be bynnag. Ond croeso i bawb, le bynnag i chi'n tiwnio mewn, bore yma i addoli gyda ni, mae yna groeso cynnes i chi. Jyst i wneud y cyhoeddiadau nawr, mae'r grwpiau cymuned yn cario ymlaen i gyfarfod wythnos yma. Dwi'n falch fod na ambell un wedi ymateb ers dydd Sul diwetha i ofyn am gael ymuno gyda
grwpiau cymuned. Mae dal yn ddechrau tymor, felly os ydych chi yn rhwng dau feddwl, os ydych chi eisiau bod yn rhan o grŵp cymuned, yna plis cysylltwch gyda fi wythnos yma a gallwn ni weld pa grŵp fysa'n fwyaf addas i chi. Mae grwpiau cymuned yn cyfarfod ar Zoom ar hyn o bryd, gan bod dim modd i ni gyfarfod wyneb yn wyneb oherwydd y pandemig. A mae nhw jyst yn gyfle da i ni edrych ar y Beibl gyda'n gilydd, i ni weddio gyda'n gilydd, a jyst gofalu am yn gilydd mewn gwirionedd trwy'r amseroedd rhyfedd yma. 2 o'r gloch y bore yn Canada. Chwarae teg i ti, Carol. Mae hwnna'n dangos commitment i ddod i'r caffel, chwarae teg. Wedyn, be arall? So mae'r casgliad, da ni'n neud y casgliad, da ni ddim yma i gael eich arian chi, ond os ydych chi eisiau rhoi fel rhan o'n addoliad ni bore yma, mae modd gwneud hynny drwy neges destun, neu os ewch chi cersalem.com/rhoi, allwch chi roi yn arbennig setio lan rhoi yn rheolaidd fyna os ydych chi yn dymuno. Da ni'n credu fod rhoi i waith y deyrnas yn rhan o'n disgyblaeth a'n bywyd a'n addoliad ni fel Cristnogion. Ond os ydych chi jyst yn gwylio mewn, da ni ddim yma i gael eich arian chi. Da ni jyst yn falch o'ch cael chi. Ond os ydych chi yn ystyried Cersalem fel eich eglwys a'ch cartre ysbrydol a bod chi yn dymuno rhoi, yna allwch chi wneud trwy y ffurfiau yna. Wedyn, genna i dasg i'r plant nawr hefyd cyn bod ni yn troi edrych ar y Beibl. So bore yma, byddwn ni'n edrych ar dameg y wynllan a'r tenantiaid. So bore yma, dwi'n siŵr fod gan rhan fwyaf o deuluoedd neu pob teulu gobeithio Lego neu rhyw fath o friciau other brands are available. Fod ganddoch chi Lego neu rhywbeth i adeiladu o gwmpas y tŷ. Nawr, dwi eisiau chi adeiladu gwynllan. Ac yn y wynllan yma, mae yna bethau'n tyfu, rhyw goed yn tyfu, mae yna dŵr falle mewn un cornel, a wedyn mewn cornel arall, dwi eisiau chi greu rhyw fath o bwll, a wedyn, sori mam a dad, dwi eisiau chi ffeindio granwyn neu rhyw fath o ffrwyth a gallwch chi sgwasio a wneud jiws gyda yn y gornel yna. Nawr, dwi'n gwybod ar ôl dweud hynna, mae fi bydd yn gorfod glenhau y Lego wedyn ôl yn tŷ ni. A wedyn, allwch chi wneud hwnna wrth bod y rhieni a'r oedolion yn gwrando ar y neges. Ac os yw rhieni eisiau, allwch chi ddanfon llun o beth i chi wedi adeiladu i fi ar WhatsApp, a newn ni weld beth sydd wedi dod mewn ar ddiwedd y gwasanaeth. So, newn ni blygu pen mewn gweddi nawr. Wel, y Dduw Dad, da ni yn diolch i ti eto am gael dod at yn gilydd i addoli ti. Da ni'n gofyn i ti fod yn arbennig efo'r plant bore yma wrth bod nhw yn adeiladu y wynllan nawr, ac yn gobeithio y bydden nhw drwy adeiladu'r wynllan hefyd yn meddwl am beth wyt ti'n adeiladu yn y byd ac yn yn bywydau ni. O Dduw Dad, bydd gyda ni oedolion hefyd wrth bod ni'n troi nawr at y Beibl i ddysgu ac i dderbyn her ac anogaeth o dy air di. Ni'n gofyn ti fendithio pawb sy'n gwylio o adre, a gofyn i ti fendithio pob un ohono ni beth bynnag i ni wneud yn ystod yr wythnos. Yn arbennig, da ni'n codi unrhyw un sydd yn flinedig, da ni'n codi unrhyw un o Dduw Dad sydd yn ofn falle mynd mewn i'r gwaith fori, yn arbennig da ni'n meddwl am gweithwyr rheng flaen yn yr amseroedd dyrys yma. O Dduw Dad, ni'n gofyn i ti fynd un cam o'n blaen ni ym mhopeth i ni'n gwneud. Ac yn gweddio bydd gweddill yr Oedfa bore yma'n fendith ac yn anogaeth i ni a ddechrau wythnos. Yn enw Iesu. Amen. Amen. So, da ni wedi dechrau cyfres newydd ers di Sul diwetha o'r enw Rhwng Bethlehem a'r Groes. Nawr, can
yw Rhwng Bethlehem o'r Groes gan Celt, band o Bethesda. Fi'n meddwl falle ar diwedd y gyfres, dylen ni roi sialens i band Caersalem wneud perfformiad o'r gan yna. So gyda Arwel yn ffryntio fe. So gan bod ti'r un generation a Celt. Dyna ni. Ond be bynnag, Rhwng Bethlehem a'r Groes. Mae'n deitl da fi'n meddwl i gyfres o negeseuon oherwydd yn bod ni yn llythrenol rhwng y Nadolig a'r Pasg. Nadolig, da ni'n rhoi sylw i enedigaeth Iesu, y Pasg, da ni'n rhoi sylw i farwolaeth Iesu ar y Groes a'i atgyfodiadau. Ac bod y ddau sort of bookends yna yn bwysig iawn, da ni weithiau falle yn gallu esgeuluso bywyd a dysgeidiaeth Iesu yn y canol. Felly dyna i ni yn gwneud tymor yma yn arbennig wrth edrych ar rai o Damhegion Iesu. A'r Dameg sydd gyda ni bore yma ydy Dameg tenantiaid, y wynllan a'r tenantiaid. Ac felly mae'r darlleniad yn dod o Mathew 21 yn dechrau darllen yn adnod 33. Gwrandewch ar stori arall. Roedd rhyw ddyn a thir ganddo wedi plannu gwynllan. Cododd ffens o'i chwmpas, cloddio lle i wasgu'r sydd o'r granwyn ac adeiladu tŵr i'w gwylio. Yna gosododd y wynllan a rent i rhyw ffermwr cyn mynd i ffwrdd ar daith bell. Pan oedd hi'n amser casglu'r granwyn, anfonodd weision at y tenantiaid i nôl ei siar o'r ffrwyth. Ond dyma'r tenantiaid yn gafael yn y gweision ac yn ymosod ar un, lladd un arall a chybuddio un arall gyda cherrig. Felly dyma'r dyn yn anfon gweision eraill, mwy ohonyn nhw y tro yma. Ond dyma'r tenantiaid yn gwneud yr un peth i'r rheini. Yn y diwedd, dyma'r dyn yn anfon ei fab atyn nhw. Bydden nhw'n parchu fy mab i, meddai. Ond pan welodd y tenantiaid y mab, dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, hwn sy'n mynd i etifeddu'r wynllan. Os lladdwn ni hwn, cawn ni'r wynllan. Felly dyma nhw'n gafael ynddo a'i daflu allan o'r wynllan a'i ladd. Felly, beth fydd y dyn bua'r wynllan yn ei wneud i'r tenantiaid pan ddaw yn ôl? Dyma nhw'n ateb. Bydd yn lladd y cnafon drwg. Wedyn, bydd yn gosod y wynllan a rent i denantiaid newydd. Bydd yn barod i roi ei siar o'r ffrwythau iddo bob tymor. Dywedodd Iesu wrthyn nhw, ydych chi wedi darllen yr ysgrifau sanctaidd erioed? Mae'r garreg wrthododd yr adeiladwr wedi cael ei gwneud yn garreg sylfaen. Yr arglwydd wnaeth hyn, ac mae'r peth yn rhyfeddol yn ein golwg. Hyn dwi'n ei ddweud, fod y breintiau o fod dan deyrnasiad Duw yn cael ei cymryd oddi arnoch chi, a'i rhoi i bobl fydd yn dangos ei ffrwyth yn ei bywydau. Bydd pwy bynnag sy'n baglu ar y garreg yma yn drychion ddarnau, a bydd pwy bynnag mae'r garreg yn syrthio arno yn cael ei fathru. Pan glywodd y prif offeiriaid a'r Phariseaid straeon Iesu, roedden nhw'n gwybod yn iawn ei fod yn sôn amdanyn nhw. Roedden nhw eisiau ei arestio, ond roedd ofn y dyrfa arnyn nhw, am fod y bobl yn credu ei fod yn broffwyd. Byddai bendith Duw ar ei air i ni. Nawr, beth yw Dameg? Mae rhai pobl yn meddwl mai jyst rhyw stori fach neis sy'n cael ei ddefnyddio i ddweud rhywbeth mawr ydy Dameg. Mae rhai pobl yn meddwl bod Damhegion yn gymlethu pethau. Rhai pobl yn meddwl mae'r unig beth ydy Damhegion yw jyst rhyw fath o foes wersi i ni ynglyn â sut mae byw bywyd gwell. Ond beth ydy Damhegion mewn gwirionedd ydy rhywbeth sydd yn datgloi allwedd bywyd. Rhywbeth sydd yn datgloi allwedd ffydd i ni. Rhywbeth sydd yn cyflwyno ni at wrthrych ffydd i hun, sef Iesu Grist a'i deyrnas. A mae'r Dameg yma yn Dameg sydd yn helpu ni weld hynny hefyd. Nawr, pam bod Iesu yn siarad trwy Damhegion? Chymod weithiau, mae yna rai pobl yn siarad gyda chi,
A dyn nhw ddim jyst yn siarad yn straight. Fel weithiau mae Mena yn rhyw fath o awgrymu pethau wrtho fi, yn hytrach na dweud yn straight, ti jyst eisiau mynd i dy clustio'r gegin? Weithiau mae yna fel hints yn cael ei dropio. A ti'n meddwl weithiau, pan ti jyst yn sbelio fo allan? A weithiau mae'n teimlo fel yna pan mae Iesu'n siarad mewn damhegion. Ond beth sy'n bwysig i ni gofio yw fod Iesu yn dewis siarad mewn damhegion oherwydd i rai pobl mae'r gwirionedd yn gallu treidio'n ddyfnach drwy damhegion a drwy gyfryngau eraill. Da ni yma yn y gorllewin, da ni wedi arfer cyfathrebu trwy reswm ac intelect, a dyna sut oedd falle y dosbarth dysgedig yn amser Iesu yn cyfathrebu negeseuon a dysgu. Ond byrdwn Iesu oedd cyfathrebu efo pawb. Felly mae'n adegau lle mae Iesu yn rhesymu ac yn siarad yn straight, ond mae'n adegau hefyd le mae e'n cyfleu y gwirionedd drwy ddamhegion, drwy storis am bethau bob dydd y byddai pobl yn ei ddeall. A dyna sy'n mynd mlaen eto fan hyn gyda'r ddameg yma. Nawr, tan yn lle diweddar, oedd damhegion ynglyn â gwynllanoedd yn bethau estron iawn i ni yma yng Nghymru. Ond ers chydig flynyddoedd, mae yna wynllan yn Dyffryn Nanlle erbyn hyn, sydd yn hollol bizar i feddwl, byddai'n sort of yn cyndadau ni, mae hwnna'n rhyfedd bod yna wynllan yn Dyffryn Nanlle. Ond beth bynnag, oedd gwynllanoedd yn bethau pwysig iawn yn amser y Beibl, a mi oedd... Ac felly mi oedd y ddameg yma oedd yn sôn am wynllan a gwynllanwyr a perchnogion gwynllanoedd. Oedd yn siarad mewn i gyd-destun y cyfnod. So, beth sy'n digwydd yn y ddameg yn sydyn iawn? Wel, mae gyda chi berchenog tir a mae e'n plannu gwynllan. Mae e'n codi wal o gwmpas y wynllan, mae e'n adeiladu tŵr i edrych dros y wynllan. A wedyn mae'r perchenog yn gosod y wynllan i tenantiaid cyn mynd i ffwrdd. Nawr, pan ddath e'n amser i gynaeafu y granwyn a'r ffrwyth o'r wynllan, mae'r perchenog yn anfon gweision i gasglu y ffrwythau o'r wynllan. Nawr, mae yna 3 gwas yn cael ei ddanfon. Maen nhw yn dal y cyntaf, maen nhw'n i giro fe, wedyn maen nhw'n lladd yr ail, a wedyn maen nhw yn llabuddio yn taflu cerrig ar y trydydd. Nawr, ar ôl hynna, mae'r perchenog yn danfon mwy o'i weision, yn danfon criw mwy ohonyn nhw wedyn, ond dyma'r un peth yn digwydd iddyn nhw. Maen nhw hefyd yn cael eu curo a'i lladd. Ond wedyn, mae'r perchenog yn danfon i fab i hun i'r wynllan, a meddwl, wel, maen nhw'n siŵr o barchu y mab. Ond y gwrthwyneb sy'n digwydd, mae'r mab hefyd yn cael ei wrthod ac yn cael ei ladd. Ac ar ôl i nhw ladd y mab, mae'r tenantiaid yn meddwl, hei, da ni wedi lladd yr etifedd, allwn ni nawr hawlio y wynllan yma i ni yn hunain. Ond, maen nhw'n anghywir. Mae'r perchenog yn dod, mae e'n dinistrio'r tenantiaid drwg, ond wedyn yn ailosod y wynllan i denantiaid fydde yn gofalu ar ei olau ac yn ei barchu fe. Nawr, sdim angen fod yn genius i weithio allan be mae'r ddameg yma yn dysgu, a pwy yw'r mab sy'n cael ei ddanfon a pwy yw y perchenog. Y cyd-destun yw fod hwn yn ddameg oedd yn cael ei adrodd o flaen y prif offeiriad a'r Phariseiaid. Basically, y ruling elite yn y gymuned Iddewig ar y pryd. Oedd yr Iddewon yn bobl oedd yn dyheu am y Meseia, mi oedd yr Iddewon cyffredin yn dyheu am Feseia fydde'n rhyddhau nhw o afel Rhufain. Ond mi oedd y dosbarth uwch yn y gymuned Iddewig, yr prif offeiriad a'r Phariseiaid, oedden nhw yn eitha cyfforddus gyda fel oedd pethau ar hyn o bryd. Oedden nhw'n eitha jacos, fel byddwn ni'n dweud yn y drefn oedd ohoni. Felly, oedden nhw ddim eisiau cynhyrfu y dyfroedd yn ormodol.
Ond mae Iesu yn dweud wrthyn nhw yn adnod 42 a 43. Ydych chi wedi darllen yr ysgrifau sanctaidd erioed? Mae'r garreg wrthododd yr adeiladwyr wedi cael ei wneud yn garreg sylfaen yr arglwydd wnaeth hyn, ac mae'r peth yn rhyfeddol yn ein golwg. Hyn dwi'n deud, fod y breintiau o fod dan deyrnasiau Duw yn cael ei cymryd oddi wrthoch chi a'i rhoi i bobl fydd yn dangos ei ffrwyth yn ei bywydau. Hynny, be mae Iesu yn dweud fan hyn yw fod y bobl yma bod nhw ddim yn deall fod beth oedd eu holl broffwydio nhw wedi bod yn dweud amdano fo bellach yn dod yn wir, a fod y mab, fod y Meseia wedi dod. So, Dameg yw hon sydd yn siarad am Dduw, mae'n siarad am teyrnas Dduw, a mae'n sôn am bobl sydd falle ddim yn gweld beth sy'n amlwg o'i blaenau nhw ac yn ei wrthod e. So, basically, dyma yn fras sut mae y roles gwahanol yn y Dameg yn cael ei rhannu allan. A dwi'n meddwl bod hwn yn mynd i fod ar y sgrin nawr. So, y perchenog ydy Duw, y wynllan neu'r tir ydy teyrnas Dduw a popeth sy'n dod gyda fe, y ddeiar newydd, y nefoedd newydd. Y tenantiaid, arweinwyr Israel, mae'n siŵr ar y pryd. Y gweision, y proffwydi a'r pregethwyr oedd yn dod a gair Duw i'r genedl dros y canrifoedd. Wedyn y mab, wrth gwrs, Iesu. Ond y tenantiaid newydd ydy pawb o bob cenedl drwy ffydd sydd yn derbyn cariad a teyrnas Iesu. Nawr, oedd y Dameg yma yn dod â neges a her benodol i bobl penodol. Ond da ni'n credu fod gair Duw yn gallu dod â neges a her benodol i bawb ym mhob oes hefyd. Felly, be sydd gan y Dameg yma i ddysgu i ni heddiw? Wel, yn sydyn iawn, dwi am fynd trwy 3 pwynt dwi'n meddwl mae'r Dameg yma yn dysgu i ni heddiw. So'r pwynt cyntaf, mae Duw yn rhoi rhyddid i ni. Nawr, un o'r pethau rhyfedd am y Dameg yma yw pam nath y perchenog roed gofal i'r wynllan i'r tenantiaid i ddechrau. Yn arbennig pan oedd e'n gweld bod nhw yn mismanagio y wynllan. A mae e'n atgoffa ni o rôl sydd ganddo ni fel stiwardiaid yng nghreadigaeth Duw. Duw nath greu y ddeiar a Duw nath creu ni ar ei lun a'i ddelw ef. Ac am reswm, da ni ddim cweit yn gallu deall, mae Duw wedi ymddiried rhan ar ôl i ni yn ei gynllun mawr. Mae Duw wedi rhoi rhyddid i ni, mae Duw wedi rhoi ewyllus rydd i ni, ond problem rhyddid, a problem ewyllus rydd, ydy mae'n gallu mynd naill ffordd neu'r llall. Da ni yn rhydd i ddewis bywyd o gariad, ond yn aml mae'n rhyddid ni'n arwain ni i fywydau bler, perthnasau'n torri, perthynas efo Duw yn torri. A'r cwestiwn yw, pam fod Duw wedi rhoi rhyddid ac ewyllus rydd i ni? A mae'r dyfyniad yma gan C.S. Lewis yn helpu ni ddechrau deall hynny. Why then did God give them free will? Because free will, though it makes evil possible, is also the only thing that makes possible any love or goodness or joy worth having. A mechanical world, a world of creatures that worked like machines, would hardly be worth creating. The happiness which God designs for his higher creatures is the happiness of being freely, voluntarily united to him and to each other in an ecstasy of love and delight. Hynny yw, yn bod ni yn gwneud llanast o'n bywydau, o'n perthnasau, o'r byd yn aml, dydy Duw ddim yn gorfodi i gariad arno ni. Mae e'n rhoi rhyddid i ni, mae e'n rhoi ewyllus rydd i ni. A dwi'n meddwl bod hwnna yn rhoi urddas ac yn rhoi pwrpas arbennig i fywydau pob un ohono ni. Ond mae e hefyd yn rhoi cyfrifoldeb yn dydy. Da ni yn rhydd i dorri pethau,
neu da ni'n rhydd i redeg tuag at y cariad i ni'n gweld yn nyw yn Iesu Grist. Da ni yn rhydd i dorri perthnasau ac i gamddefnyddio'r greadigaeth, neu da ni'n rhydd i gydweithio gyda Duw i adfer popeth i ddaioni fe. Nawr yr ail bwynt. Dwi'n meddwl bod y Dameg yma'n dysgu ni fod Duw yn Dduw amyneddgar sydd yn rhoi sawl cyfle i ni. Nawr yn y Dameg mae'r tenantiaid, maen nhw'n gwrthod un gwas, mae gwas arall yn dod, maen nhw'n gwrthod hwnna, bladi, mae hyd yn oed yn gwrthod y mab yn y diwedd. Ond eto, dydy Duw ddim yn rhoi give up arnyn nhw. A mae hwnna falle yn gysur i ni. Da ni falle yn gallu meddwl am adegau yn bywydau ni, neu falle yn gallu meddwl am deulu a ffrindiau falle, sydd ddim fel bod nhw'n ymateb i gariad a gras Duw. Ond mae'n bwysig bod ni'n cofio bod Duw ddim yn troi cefn. Mae Duw yn parhau i ddanfon i air. Mae Duw yn parhau i drio torri trwyddo ni gariad mewn i'n bywydau a'n sefyllfa ni. A mae'r Dameg yma'n atgoffa ni fod Duw ddim yn troi cefn arno ni unwaith bod ni falle wedi wrthod yr alwad gyntaf. Ond mae Duw yn danfon i air dro ar ôl tro i ni tan bod yn torri trwyddo. Gweitha'n anffyddlondeb ni, mae Duw yn ffyddlon a mae Duw yn parhau i alw arno ni trwy ei gariad. Nawr y trydydd pwynt a'r pwynt ola. Mae'r Dameg yma'n atgoffa ni fod Duw yn Dduw sydd yn torchi i lewis mwyn yn hachub ni. Un o USPs, unique selling point y ffydd Gristnogol, a beth sy'n gwneud Cristnogaeth yn wahanol i lawer o grefyddau eraill, yw fod mae lot o grefyddau ynglyn â ni yn trio cyrraedd Duw. Ond beth sy'n anhygoel ynglyn â Cristnogaeth yw bod ynglyn â Duw yn cyrraedd ni. A dyna ni'n gweld yn y Dameg yma. Yn y diwedd, ar ôl danfon i weision, ar ôl danfon i fab, mae'r perchenog i hun yn dod i adfer i wynllan. Mae'n atgoffa ni fod Duw i hun ddim yn Dduw pell, ond yn hytrach mae'n torchi lewis. Mae'n dewis bod yn ostyngedig a mae'n camu mewn i'n byd a'n bywydau toredig ni. Nawr, nes i glywed stori unwaith. Dwi ddim yn siŵr os ydy hwn pa mor wir ydy'r stori yma, felly ymddeheiriadau os ydw i wedi camddeall y stori. Ond nes i glywed stori unwaith ynglyn ar Dafydd Hardy, sef wrth gwrs yr estate agent a'r lleol i ni fan hyn. A nes i glywed stori bod unwaith oedd rhywun wedi ffonio Dafydd Hardy, hynny yw y swyddfa, a oedd rhyw broblem yn y tŷ. A pwy nath droi lan oedd Dafydd Hardy i hun i ffixio y broblem. Ac oedd y person oedd yn dweud y stori, yn hoffi'r stori yma, hynny yw yr attention to detail, fod perchenog y cwmni mawr yma ddim yn danfon rhyw handyman, ddim yn danfon rhyw blymer, ond bod o'i hun wedi dod y diwrnod yna i weld be oedd y broblem. A mae hwnna yn atgoffa ni, mae hwnna'n atgoffa ni sut berchenog ydy Duw ohono ni ar greadigaeth. Mae ei hun yn dewis dod allan i'n helpu ni, i'n trwsio ni, i adfer yn bywydau ni, i adfer y greadigaeth gyfan iddo fe ei hun. Nawr mae'r Dameg yn gorffen drwy ddim cael y perchenog yn na ni, stwffio chi, da chi ddim trust yn chi o falu ar ôl y wynllan, ond yn hytrach mae e'n ail-osod y wynllan wedyn i bobl sydd yn ei garu fe. I bobl sydd wedi ymateb i'w gariad. I bobl fydd yn gofalu ar ôl y wynllan yn ôl gwerthoedd i deyrnasau. A mae hwnna'n atgoffa ni o'n pwrpas a'n rôl ni fel Cristnogion. Mae'n atgoffa ni fod ni yn cael yn achub i bwrpas. Da ni'n cael yn achub a'n galw i fod yn bartneriaid gyda Duw yn ei deyrnas e. Mae Duw, oherwydd bod
yn cyfri gwerth ag urddas ynddo ni, mae e'n galw ni fod yn weision i deyrnasau. Mae e'n dweud fod rôl gyda ni fod yn stiwardiaid ar y ddeiar yma, a mi fydd yna bwrpas rhagwyddol i ni yn y ddeiar a'r nefoedd newydd. Felly dwi jyst am orffen gyda gair o weddi, a wedyn byddwn ni'n cael ymateb creadigol arall i'r ddameg mewn ffilm. Gadewch ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, da ni yn diolch am y ddameg yma sy'n atgoffa ni fod ti yn rhoi rôl a rhyddid i ni. Gymryd gofal dros yn bywydau ni, gymryd gofal dros yn perthnasau, gymryd gofal dros y greadigaeth. Ond o Dduw Dad, fel y tenantiaid yn y ddameg yma, da ni yn dechrau drwy gyffesu yn bod ni oherwydd yn beiau, oherwydd yn pechodau yn ei llanast o bethau. Da ni yn cyfadda ac yn cyffesu yn bod ni oherwydd yn pechod yn dy wrthod i ddechrau, yn meddwl bod ni'n gallu sortio fe gyd allan yn hunain. O Dduw Dad, helpa ni fod fel y tenantiaid newydd, sydd yn derbyn dy air di, yn derbyn dy gariad di. Paid y gadael ni fod yn bobl sydd yn gwrthod dy fab di, ond o ffydd i ni dderbyn dy fab di. I'n herio ni, i'n cysuro ni, i roi pwrpas i ni. O Dduw Dad, da ni yn byw mewn byd toredig o Dduw Dad. Ac felly o Dduw Dad, i ni'n gofyn i ti helpu ni fel Cristnogion yn arbennig i bwyso ar yr ysbryd glân, i weld sut y gallwn ni fod yn stiwardiaid cyfrifol, yn penderfyniadau yn y ffordd da ni'n byw. Helpa ni fod fel y tenantiaid newydd ar ddiwedd y ddameg yna o Dduw Dad, sydd yn byw gyda dy gariad di yn ein rheoli ni ac nid yn agenda ni. Ni'n gofyn hyn yn enw Iesu. Amen. So da ni'n mynd i wylio ffilm nawr sydd yn rhoi ymateb pellach i'r ddameg. Gwynllan a roddwyd dim gofal yw Cymru fy ngwlad, ond beth sydd gennyf yw gynnig pan ddaw'r negesydd i gasglu ffrwyth. I gadw'r wynllan yn saff, gosodom larymau ar bob drws, cloi'r beiblau mewn cwpwrdd, ffosileiddio defod, canu fel eisteddfod, cytuno'n frwd yn y capel ac anghofio wrth y madel, a'r sydd yn y wynllan yw chwerder. Daeth negesydd at y drws, ond haws yw diffodd lleisiau gwahanol, y proffwydi sy'n mynnu newid, a mynd yn ôl i wrando pregethau ddim yn gofyn gormod, a gafael yn dyn yn ein pethau. Danfonwyd y mab, ond i gadw'r wynllan rhag y moch, doedd dim lle iddo ti mewn, gwell cael ei wared, ac adeiladu'r wynllan ar ein delwau ein hunain. Gwyn ei byd y sawl sy'n cael ei gwrthod gan sefydliad. Gwyn ei byd y sawl sydd wedi meddiannu gan gariad. Gwyn ei byd y sawl sy'n dyheu am Iesu, sy'n byw fel bod popeth yn dibynnu arno, oherwydd hwy a etifeddant y wynllan. Iawn. Diolch, Rhys. So, just i ymateb i'r be Rhys yn deud, nawn ni canu Heaven Gyfedd. Heaven
Super iawn, Martin, am hynna. So, cyn i ni orffen, dwi'n gweld bod y plant wedi danfon ychydig o bethau mewn. So, mae Gwenan wedi danfon lluniau ffantastig fan hyn. Diolch Gwenan am danfon hwnna. O, waw, mae hwnna'n edrych ffantastig. Wedyn, pwy arall sydd wedi danfon? Na ni, so mae'r Gwilliams wedi danfon un mewn, a mae yna dŵr yna, a wedyn mae yna raisins yn y gornel. Granwyn go iawn o'n i eisiau i ddynyddio, mam. Mwyn gallu sgwasio nhw yn iawn. A wedyn, hefyd mae'r Williamses wedi danfon un. O, Granwyn go iawn gyda'r Williamses go iawn. Na ni. Waw, mae hwnna'n ffantastig. So, na i rannu, ys dim amser gyda ni roi nhw ar y sgrin nawr, ond na i rannu rhai o'r lluniau yma ar Facebook yn hwyrach heddiw os ydy'r teuluoedd yn iawn efo hynna. So dyna ni, ffrindiau. Diolch am ymuno gyda ni bore yma. Pob bendith i chi yn ystod yr wythnos. A newn ni weld chi yn y grwpiau cymuned neu nôl gyda'n gilydd yma bore dydd Sul nesaf. Diolch Siôn.